tókum einn góðan frídag eftir hérna eftir KR-leikinn og svona söfnuðum kröftum aftur og hérna fórum yfir leikinn og að æfingu eftir það og lokuðum honum bara, fórum yfir það sem var gott og það sem var slæmt og svo fórum við bara að horfa á næsta leik og búin að æfa vel núna fjöldi sig fjóra góðar, eða sem þetta fjóra það góða æfingi fyrir gróttuleikinn og það bara allir í standi held ég Nei, þetta okkar persónulega, þetta bara leikur í deildinni og sem við þurfum að vinna og við vitum alveg að við förum á því þeir eru særðir eftir hennar fyrsta leik og tala illa um það út um allt og hérna en þú veist, þeir eru komnir í Pepsi Max deildina á ástæðu, þeir eru með gott fótboltalið og sýndu það í fyrra og hérna fyrsta heimaleikur er að í úrvalsdeildi, veit ég hvort það sé Þetta verður sem við sögunni Í sögunni, já, þannig að það verður þeir hljóta að mæta dýr vitlustu leiks og við verðum bara að mæta því og vera tilbúnir í það og ekkert helvitis Sástu þennan fyrsta leik að móti blikunum með þér? Nei, sá hann, já og hérna þú veist, því er ekkert að vanmeta á eitthvað út af þeim eina leik þeir náttúrulega bara einhver sviðskrekkur öruglega og þetta nú koma þar að heima öll og vilja sína öllum úr hverju eru gerði Og þið mætið brjálæðir, tilbúnir? Við mætið tilbúnir, við erum líka særðir eftir fyrsta leikinn Nákvæmlega, ég ætla ekki að minna staða sko Nei, ég meina það er alltaf, við þurfum að nota það sem bensín bara fyrir næsta leik og hérna Við segja, halda áfram að vinna með það sem við erum að vinna með og þá held ég að við tökum þjóðstig